Hrơi dua, hrơi Khua Adai tal pă, bơyan 40 hrơi. Tơlơi klăp hmư̆ brơi ơi Yôhan Pô Mơyang čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Yôhan črăn 5, glông 1 truh pơ glông 3a, hơdơr nao pơ glông 5 truh pơ 16, ƀing ta pơhmư̆ hrŏm. Laih anŭn hmâo ha hrơi hơduah prŏng ƀing Yuđêô, Yêsu Khua đĭ pơ Yêrusalem. Ƀơi Yêrusalem, jĕ amăng jang triu, hmâo sa ia tơnao, tơlơi Hêbrơ pơanăn Bethesda. Hmâo rơma jơlan tơpĭk ia nao rai. Đih ƀơi jơlan tơpĭk, hmâo khul lu lin ƀing pơai ƀuai. Ƀơi anŭn hmâo sa čô mơnuih ruă mơ̆ng 38 thŭn laih. Ƀuh pô anŭn dŏ đih krŏn, hăng thâo ñu ruă sui laih, Yêsu Khua laĭ kơ pô anŭn: Ih kiăng suaih mơ̆? Pô ruă laĭ glaĭ: Ơ Khua, kâo ƀu hmâo hlơi ôh ba kâo trŭn lơ̆m rĭm wơ̆t ia blŭk, kơplah kâo glăk nao, hmâo pô pơkŏn trŭn hlâo laih pơ ia. Yêsu Khua laĭ kơ pô anŭn: Tơgŭ bĕ, glăm rơbang hăng rơbat bĕ. Pô anŭn suaih mơtam hăng glăm rơbang rơbat nao. Samơ̆ hrơi anŭn jing hrơi Sabat. Hơnŭn ƀing Yuđêô laĭ kơ pô phrâo suaih: Hrơi anai ƀu phiăn ôh glăm rơbang hăng rơbat. Pô anŭn laĭ glaĭ: Pô pơsuaih kâo laĭ laih kơ kâo: Glăm rơbang hăng rơbat bĕ. Gơñu tơña: Hlơi pô laĭ laih kơ ih: Glăm rơbang hăng rơbat bĕ? Samơ̆ pô suaih laĭ ƀu thâo krăn hlơi ôh, yua kơ Yêsu Khua mŭt sor laih amăng khul mơnuih lu lin ƀơi anŭn. Laih anŭn Yêsu Khua bưp pô anŭn amăng sang hơduah hăng laĭ kơ ñu: Anai ih suaih laih, anăm ngă soh dơ̆ng tah, huĭ kơ tơlơi soh hloh truh kơ ih dơ̆ng. Pô anŭn nao laĭ kơ ƀing Yuđêô: Yêsu Khua yơh pơsuaih laih ñu. Yua anŭn ƀing Yuđêô sem ngă tơnap kơ Yêsu Khua, yua kơ ñu ngă dŭm tơlơi anŭn lơ̆m hrơi Sabat. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ ayŏng adơi amai kiăng khăp, ƀing ta phrâo hmư̆ laih črăn hră ơi Yôhan čih mơit kơ abih bang ană mơnuih ta kiăng lơ̆m ta pơđŏk hăng thâo hmư̆ tui Jua Yêsu Khua brơi kơ ta. Yêsu Khua pơsuaih pô rơwen hăng ia blŭk đĭ. Hlơi kơtiâo ia anŭn leo dưi suaih. Ia anŭn djơ̆ hrơi ñu rô rơneng, djơ̆ hrơi ñu blŭk đĭ, hăng rô hyu djŏp anih. Ia anai jing tơlơi mơsih hăng tơlơi hling hlang, dưi pơsuaih djŏp mơta ria mơnong. Tui anŭn mơ̆n, lơ̆m Yêsu Khua rơkâo mơñum ia sa čô bơnai Samari, Yêsu Khua laĭ: Ih mơñum ia anai ăt dŏ mơhao dơ̆ng. Ih mơñum ia kâo brơi ƀu mơhao dơ̆ng tah. Ia Yêsu Khua brơi kơ ta mơñum kiăng rao rơgoh hơtai boh abih ƀing ta. Ia ta mơñum jing Yêsu Khua, ia tơlơi hơdip hăng tơlơi hơdip hlŏng lar. Laih anŭn Yêsu Khua ñu nao gah tơpĭk ia hăng ia, ñu ƀuh hăng thâo pô anai ruă sui laih. Anŭn ñu tơña: Ih kiăng suaih mơ̆? Pô anŭn pô ruă ơ mơtam. Yêsu Khua laĭ kơ tơgŭ bĕ, glăm rơbang hăng rơbat bĕ. Anŭn hrơi Sabat. Ƀing Yuđêô ƀu juăt ƀuh ôh djơ̆ hrơi Sabat ƀing pơai ƀuai kiăng kơ dưi pơsuaih. Yua anŭn ƀing gơñu tui sem hăng tơña kiăng kơ ƀuh hlơi pô anŭn. Lơ̆m Yêsu Khua bưp ñu amăng sang hơduah, Yêsu Khua laĭ kơ pô suaih: Anăm ngă soh dơ̆ng tah, huĭ kơ tơlơi soh hloh truh pơ ih dơ̆ng. Tui anŭn adơi amai ayŏng kiăng khăp, rơkâo mơ̆ng Yêsu Khua pap brơi kơ ană mơnuih ta, mơnah mơnuih mơi đa, mơi ngă soh laih hăng soh dơ̆ng, hăng ih dơ̆ng. Ƀu thâo brel, ƀu thâo kơhmal ôh. Ơ Khua, mơi jao tơlơi hơdip sat ƀat mơi anai amăng tơngan Ih. Rơkâo kơ Ih pap. Pap brơi kơ gơmơi nanao amăng rĭm hrơi, rĭm mông, rĭm mơnit, kiăng kơ gơmơi thâo pơtrŭn gơmơi pô mơ̆n, thâo rơnang kar hăng Ih, ơ Khua. Hlâo kơ abih, kâo bơni kơ Ama, hăng bơni kơ adơi ayŏng, adơi amai ƀing ta, phrâo hmư̆ laih črăn hră hiăp Ơi Yôhan brơi kơ ta hmư̆ hrơi anai. Kâo bơni kơ abih bang.